Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, selamat hari Minggu ma di kita saluhutna. Adorang sotapuka para minggota masuk mahita tutik kinahohom martangi yang dibagas rohat tabi. Amin. Tapuka ma parminggota memuji Tuhan sian buku ede nomor 15 ayat sada sahat rodi ayat 10. So
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jehova, hehe maho marsinodang maho, aina Roma namanodang iho, jala hamuliaon ni Jehova besar di atasmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata ama nama rasi roha, udok kami mauliate tu hosian nasa roha nami, ala di jauh hamisian haholomot tu hati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai dirajai todim nabadiai mahami, asalam gada haporseon nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat tami rap dohot akan aporsea di guarmu, Tuhan uluan nasora suda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihoma patik ni debata di minggu tasadarion, ima siap patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toru ni tano, yang go tunggabi si sobaon manak sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, ai hona uhum na dosogot akka nama sineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma papadiaon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasa siulomu, alai yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdoi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dinaono mari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, ibaheni do bahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai, atong rak mangido gogo mahita sia debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami, mangulahon na obar tupati. Amin. Jauh Yesus sopan dosa, nama masa pendosai, nama unduk konhina roa, ibambai nasa sol bagi na pojodro asih tutu putra uluma dopoti dosa nai asai burju Tato potima dusata tu debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Parasi roha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na godangi di jolom. Tatak mahami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin.
Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Musat pek kadolok jala humutal akarobian. Alayanggo parasi ni rohaku nasotupa musat siako. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Asangapon ma didebata na digijang. Amin. Tung namu aku di baitoke, Tung Yesus maringan dia, nung aso nang awong tung dameroke, Tung Yesus maringan dia, Tung Yesus maringan dia. Tung Yesus maringan dia, tung naso nang doang, tung tu Yesus orang, tung Yesus maringan dia. Haroro na hutagang Tung Yesus maringan dia, dohot au marparto hapi sangat pose, Tung Yesus maringan dia, Tung Yesus maringan dia, Tung Yesus maringan dia. Nang doa, Tung Yesus orang, Tung Yesus maringan dia. Tabigima hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imasian Efesus biduna patuluhon mamuka sianat parjolo sahat rodi ayat 12 tajahama marsorik-soring. Ala ni ido au Paulus ni ihot ni Kristus ala hamu akka si pelebegu. Molotung dibegi hamu tohonan mangaradoti asri nirohan di debata na pinasahat na ito au pature-turehon hamu. Aisian pangukapod do ipabotohot tuau hahomion na hutaringoti nakiningan. Lahu majai dapat tibangan muna pangatsusyokku di hahomion ni Kristusi. Yang dipabotohot do pei tuaka anak ni jolma diaka sudut na jolo, alai nunga dipapatari nuaeng tuaka apostel na badiai, dohot tuaka panurirangna di bagasan todi. Pabuan dohot-dohot parbegu gabedongan panean, jaladongan sa daging dohot-dongan sa tohat di baga-baga, na di bagasan Kristus Jesus, marahite siyan barita na uli. Naung gabi parhalado ni ido au siap pangalehon ni debata dia sini rohana na tuau siap pakorhonon ni agogon nai. Wahu naumet-met siyan saluhut akan nabadiai, dilehon asini rohaon, mamaritaon tu akas pelebegu hamoraon ni Kristus naso adodoani. Jala patorakon pangalahon ni tohonan di hahomioni, nabuni siam mula ni mulana di bagasa debata sitopa saluhut. Naing naman hintesian huriai, ipatadahon godang niragam ni hapistaran ni debata, tuakan na marmulia, jala marwaso di banua gicangi. Ido itahi siam mula ni mulana, gabi di pasaut di bagasan Kristus Yesus tuhatai rapita,
Marhite-hite ibana dapot kita hiras di roha, dot dalam masuk di bagasan rohana pos, nama kaporsiai ibana. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tidak koma hapor seot tai songon na hina tidak penidong atas hapor seot di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama parguun asa tulusan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadei ditubuhon di si Maria nagabi-gabi siat di parabadia adorang sohabubuan dido tuhata natu maon na bernit di panghuman ni silatus amate tarpajal di bana di hau pinar silang na tuat tuan watoru namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudut tu syamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pa imamulak sokot tu tanoon manghumi halak na mangulu doot namate au kursea ditodi parabadia jalarok sada huria nabadia huria hatau panyalak Kristen akan nabadia kutya sesani dosa doot yatai namadok mulak mangulu sokot daging ni halak na umate doot yang uluan na sora suda. Shalom. Huriani haulangan itu hatta titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 7 Januari 2024. Naparjolo kegiatan seksi dan kategorial. Pinasunggulhon muse kegiatan seksi dohot kategorial asing ni seksi sekolah minggu dohot pelajar sidi saleleng bulan Januari 2024 pas sohot majo. Akka kegiatan mulatama di bulan Februari 2024. Pelean tahun 2024. Nunga masuk hita tu bulan Januari 2024. Pinasunggulhon tu hita ganup ruas ni HKBP Rawamangun. Asa tamulai ma mangalehon pelean tahun. Asa denggan mardalan operasional ni garejata. Pelean tauta dang ditotuhon godangna.
tapasahat ma sian lasni roha dohot sian pasu-pasu nong tajalo siat tuhata. Ibadah Bonataon dan Natal Naposo Bulung Distrik Walu DKI Jakarta. Sabtu 10 Januari 2024 pukul 10.06 WIB. Maringanan di Gedung Maria Convention Hall, Jalan Perintis, Kemerdekaan Kelapa Gading, Jakarta Utara. Di Patupado, ibadah Bonataon, dohot perayaan Natal Naposo Bulung, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Pelayan penuh waktu, utusan Situa Sahalak, dohot utusan Naposo Bulung 20 halak, sian HKBP Rawamangun diundang lao maddohoti Bonataoni. Penghargaan dalam rangka sentralisasi keuangan HKBP. Hobar tu sentralisasi keuangan HKBP naung mardalan sataonon, Gerejata HKBP Rawamangun mendapat piagam penghargaan terbaik pertama se HKBP sian Epurus HKBP ala pasahaton na gumodang pelean se HKBP tu sentralisasi keuangan. Maulia tema tu sude ruas ni huriata HKBP Rawamangun na mendukung program sentralisasi keuangan. Marhite pelean nong tapasahat tuhuriata. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing, naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debata ma akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta baen stangap di guarna. Songonima titing di huriata Minggu Sadarion.
Damini debatana sumurung siana saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tangan do botohon ujung nai jari-jari jongjong hamidison pasahaton selamat tau baru dohot selamat hari Minggu. Damang dainang hatani debata di minggu ta di bagasat tikion ima di minggu dung Epifani manang di minggu dung hapapatar ni tuhata sian 2 Musa onom ayat sada sahatu ayat 8 hujahama dihita dungi ninna Jehovah ma tu si Musa idomu ma anon si bahenoku tu raja Parau ay marhite-hite tangan nagogo loason na mahamu laho jala marhite-hite tangan na nagogo ojaran na hamu sian tanona akupni idok debatama tu si Musa ahudo Jehovah ninna jala hupapatar ahu tu si Abraham tu si Ishak doho tu si Jakob margoar debatana sun hinagogo alai dang dipatbotohot tu nasida yang gogoarhu Jehovah hupahotto huhut padaku tu nasida mangalehot tu nasida tano Kanaan tano paisolatan nasida jalanunga hutangihon angguk-angguk ni halak Israel aka na pinarhatoban ni halak Misir jalamarningot au dipadaku ibaheni paboa ma tu halak Israel ahudo Jehovah jala paruarhon jara paruarokku do hamu sian aka ulaon rodi halak Misir jala paluokku do hamu sian parhatobanan nasida jala tobusokku do hamu marhite-hite tangan natol-tol dohot marhite-hite aka uhum godang jala ainokku do hamu gabe bangsokku ahu gabe debatamuna asa dibotohamu ahu do Jehovah debatamuna naparuar hamu sian ulaon rodi ni Misir asa hutogihon hamu tutano naung humang makon lehonokku tu si Abraham tu si Ishak doho tu si Jakob lehonokku mai bahen partaliamuna ahudo Jehovah isi dosahatna damang dainang dihita songon kurian itu hatta naung mamulus sita di tahun 2020 tolu jala sahat tita tu tahun nai barwon boy hita romar minggu maka muliateho dengan bahasa ni debata di bagasan parngoluata totu sada si hamoletehonot tadoi tu debata nasun gogo nasun burju di bagasan parngoluata molo masuk kita tu minggu dung Epifani manang hapapatar napaboahon bahwa nunga patar besa sitongna holong ni dibata di bagasan parngoluata. Jadi unang adong hita di tahun 2024 manang molo pe songon na hasita hilala 2020 tolu alai dung masuk kita du minggu Epifani hapapatar ni debata nunga takasbe debata di bagasan ngoluta nasai ro ibana madongani hita. Nang pesipata dang boi tarsulikitan ni jolma taringot tu hapapatar ni debata
di tanoon rodi di sude kosmos manang dohono ma portibio doho sude awang-awang alai tongdo ibana debata na imanen manang debata na ro manopot bahkan peduli di bagasan parngoluata asa debata tai debata na sotar pikiran na sotar dodo ni roha nang pikirata alai ikon hati dakonota do tongdo debata tai debata na imanen debata yang Immanuel Allah yang beserta kita Allah yang selalu menyertai perjalanan kehidupan kita. Amang inang masuk kita tu bagasan turpu di bagasan tikion ima pakatayon ni debata rabdohot si Musa songon paboahon protes ni si Musa maradupon debata. Musa protes kepada Allah. Allah memang molo adong anoti kita boy tajaha mulai sian sada dua Musa sada sahatu dua Musa limaon takas dipabakit takas dipilit debata si Musa nagabe sada dalan ni debata manang sada parhitean ni debata nalaho maboan bangsoi haruar sia tano Misir alai dung dipasahat debata hatana tu bangso Israel natongon di tano Misir marungutungu sude bangsoi sude nasida mangalo si Musa dang hola bangso Israeli na mangalo si Musa alai doho do raja Parau doho do raja Firaun mangalo si Musa songo paboahon ketidakmauan ketidakkesediaan raja Parau nalaho palowason bangso Israel naikon haruar sian tano Misir. Dia protes kepada Tuhan, dia berbicara kepada Tuhan, perkataanku saja hataku sabing dang dibegei bangso Israel bohama raja Parau manangiho suaraku molo bangsoku sadiri pe dang manangiho be suaraku. Memang ngirido amang inang molo sabaga sita molo akana marianakon molo soadong be ditangihon kalau orang tua sudah memberikan nasihat kepada anak-anaknya dang di BG maaf sadabi bohama hita maleho sipai ngotuna asing. Bagaimana kita memberikan peringatan kata wejangan kepada orang lain jika perkataan kita sendiri tidak didengarkan oleh anak-anak kita. Olo si pataka madele hita batoi ma lomo-lomo nama disi alai amang inang sotung adong akana toras sotung adong akana tua-tua molo hiraso ditangihon molo songon na dialo akadakdanaki akahatata akapodatta akatonata tu akasuduk na poso sotung adong nama dele akana toras napasohon hata singot-singot tuakayanakon alai torusma taboan torus tatang yakon torus tapodai nasida anggiat muba nasida yaka dalanta. Kalau disipata par minggu hita rohita tu akapar sauran songon nasangap hita di huria manang di paradatan manang diaka hubungan diaka karejo alai satabi dang sia behatatta di bagasta dang sia behatata nalahu mamudai anak kota. Olo si patah hita songo si Musa madele tu adopan di debata ahadope nalahu si dohonokku tuaka yanakokku tuaka bangsokon molo so ditangihon nasida be akka suara napi nasahat ni Musa. Amang inang tira atar ahado sa sitongna nama bahen dang olo bangsoi manangihon suara manang mendengarkan panggilan daripada Musa untuk dibawa keluar dari tanah Mesir menuju tanah Kanaan. Naparjolo dang takas
pangurupion ni debata dihilala bangsa Israel. Dari sudut kacamata bangsa Israel, mereka merasakan bahwa pertolongan Tuhan dalam kehidupan mereka masih belum jelas. Jala odo sipata nama bahen sudut nau poso memberontak atau anak-anak memberontak kepada orang tua. Mungkin anak-anak, mungkin sudut nau poso molo soolo be ditogihon, molo soolo be diarahon ibana di bagasan ngoluna. Mungkin aka sudut nau poso nuengon dang takas di ida. Dang takas di hilalahon bohado pabahenan yaka na tua-tua maradopon akayanakon. Memang tabaya ko maamang inang, bohado hita na tua-tua, mabagi kita, mabagi kasih sayang kita kepada anak kita atau bahkan kita katakanlah kepada pahopu kita, sehingga tang takas dita danasida, debata marhite amongna manang inongna. Tiga jomma hita dijabu akan namar karejo. Tiga jomma hita boy makatahatai dohot aka sudut akayana kota. Sipata ala niloja niaka ama-ama nang akaina namulak siaka parkarejoanna. Olo de sipata dung saha dijabu peak manang maridi hola kemponon nama dijama jala hemponon nama mabain ibana modom. Jala anak-anak aka sudut nau poso. Olo mamar miami disi, manotot tipi disi, manangaha diulahu disi miam-miamna, dung loja nasida modom, dang takas peranan daripada orang tua sesuai dengan kacamata anak-anak. Tidak melihat bagaimana orang tua mengasihi anak kon. Ape dihita akan tua-tua. Naso diboto akadak danak. Naso diboto akasuduk nau poso. Molo boy pesahat tutikin waengon na tua-tua boy dirgak si majujung na di tahun 2024 ton. Molo boy pe akan na tua-tua ganup ari dungo jam 3 modom jam 3 naso di boton ya kada dana sasitong na kita hidup orang tua ini hanya untuk anak-anak. Molo tiki doli-doli, molo tiki namar baju. Di sini masude lengkap na pakaian o pakaian an alai dung mar rumah tangga naso diboton ya kada danak naso adong pe molo nunga dipangido dak danak say na adong mai kan binuji ma dewata molo boy tapatupa akan ading gatwa kaya nakon alai mungkin masa anak-anak kita sebagian ala ni hasi ni parngoluan natinaon na ujui alai molo minimal sa minimal na molo tahu baru molo Natal na swadong pe hepeng nina tua-tua ikomar baju Natal do iba. Molo sodong pe hepeng nina tua-tua molo nunga masuk semester baru hape sasitong na sipatu nibon nunga keluar jari-jari nibai talak-talak 5 tujolo alai molo nunga masuk semester baru pasti dibeli sepatu. Dari mana ini? Kalau sudah masuk semester baru tak kuboto hola kebiasaan nami di hutan nami molo adong akka iba ke bawah molo salananai nunga tobuk di kanan tobuk sebelah kiri dungi diduka mak dung diduka alai molo nunga masuk naik kelas ikut tu horonina tua-tua kasih daripada Allah holong di debata di bagasan parngoluata sipata boy dodang hol hobar tu pikirata tuahana di bagasan rohata. Kasih Allah kepada kita bukan sesuai dengan apa yang kita pikirkan, apa yang kita butuhkan, dan apa yang kita rasakan saat ini. Tetapi kasih Allah itu adalah bahwa Dia memang betul-betul Allah yang imanen, Allah yang hadir, Allah yang transenden, dan hola mengurusi hita debata, taringotu pangata, taringotu sahita, alai adong depe debata, Allah yang transenden, nasoboi tapi kiri diulaho debata, di bagasan parnguluan ni jolma, rabdohot isi. Jadi sotung, hatat tamadokon, tang takas, pangurupion di debata, di bagasan parnguluam. Napa duahon? Puasa di dok, dan puasa dang olo nasida ala parjolo dung 400 tahun baga-baga
alai dang sahat dape baga-bagai di jalo nasida. Nunga di baga-baga hot tua punasida si Abraham, Ishak, doh si Jakob, alai sahat tuna tartaban nasida 400 tahun, dan sahat dope. Belum nyata janji Tuhan kepada mereka bahwa mereka akan masuk ke tanah Kanaan. Di kalau mardala kita di tahun 2024 tahun, suatu sahali riju-riju di hita di tahun 2020 tolu, adong dope naso sahat teh tangyang ta. Masih ada doa kita yang belum sampai kepada Tuhan. Apakah kita terus berpaling menjauh daripada Allah jika doa kita belum dikabulkan oleh Tuhan? Boido amang inang di tahun 2020 tolu molo sosaut dapei di patupa di bata di bagasan perenggeluata tapaima martangi yang torusita tuadopan di debata boido dang tang yang tai beta pangido tu debata alai mungkin boi tadokon upasabam ma Tuhan ngolu. Sada contoh mungkin adong dosia kiton namar syahid tangyangna pengharapannya imannya bahwa dia akan sembuh, tetapi dia semakin memahami makna sebagai orang percaya kepada Tuhan. Seharusnya doa saya tidak lagi menjadi sembuh. Alai tangyaku tu debata patau pasaba maau manaon sahiton saliling mangulu au. Amu pera udang dorison namar sahid. Dang be sipata say hamaluman ni jalo sia debata ala nu ngatakas obar tu soha-soha ni dokter. Minum obat seumur hidup, terapi sekali 6 bulan atau sekali setahun, dan ini adalah memperpanjang usia kita. Dan yang kita minta kepada Tuhan adalah bukan kesembuhan lagi, tetapi sabarkan patau maau Tuhan asa unang marungut-ungut au di hasyanganon. Napatuluhon wasa nasida ngolo itogiho si Musa haruar siat tano Misir ala manaon na hasit, ala manaon na dangol dope bangsoi, dang saut dope diboan nasid. Jadi molo tajahan non di sada di 2 Musai sian pasal sada sahatu pasal 5 terjadi pertentangan antara Musa dan bangsa Israel ketika mereka disampaikan bahwa mereka akan dibawa nanti keluar dari Mesir. Terkadang penderitaan hamaolan natahilala di bagasan parnguluoton sipata odo nama bahen hita maol manangihon soara di debata nama jauh hita ala pahasitu natahilala di bagasa parngeluanon nunga di jauh debata hita nunga di ai debata hita alai takas songoni hasi pakilalata di bagasan parngeluata ubahenna tertutup kehidupan kita, pikiran kita terhadap panggilan Tuhan untuk mau menolong dan menguatkan kita. Alai marhite di 2 Musa bidu omo-onomon di dogma moloboya not taida tajaha ditangihon Jahobado angguk-angguk ni bangsa Israel. Jala di batasa diri doa non bahwa tangan Allah sendiri yang mendorong nama boan nasida haruar siatano Misir. Oma baga-baga ni debata pakatayo ni debata rabdoho si Musa di dok debata ditangihon hutangiho do angguk-angguk munai. Jala tangaku sadiri do maboan bahkan menopang kalian untuk keluar dari tanah Mesir. Inilah jawaban daripada percakapan protes daripada Musa kepada Allah, karena saat itu belum jelas apa yang terjadi bagi kehidupan bangsa Israel. Amang inang dihita halak Kristen olodo sipata pakilalaan
nani hilala ni bangsa Israel, boy do tongon ta hilala nuaingon. Olo do tadoko di bagasan parnguluata, lam tulum lamna parnguluata, sakit semakin merajalela, kehidupan perekonomian semakin tahun semakin mengeri-ngeri sedap, buka usahanya pelan-pelan, berkurang pendapatannya, berkurang orang yang datang kepadanya, padahal aku ini adalah orang yang taat kepada Tuhan. Halak na burjudo au maradopo debata alai hira atar daudope debata di bagasan parngoluaku. Jala olor sipata di bagasa tahun na 2020 toluon, bahkan mungkin di tahun 2024 ton, natangis di tahun 2020 tolu, ikut tangis musaibana di tahun 2024 ton. Hiraso berpihak, Allah tidak berpihak kepada apa yang menjadi penderitaan di dalam kehidupan. Sehingga sebagian orang jauh daripada Tuhan. Tapi yang maamanginang, mauliate martua mahita, molorohita manopok debata, alai godang dope natar lalap di hasianganon, godang dope naso olo move on siar rohana pikiranna, marbalik madangadopo debata alan sitaono na diadopi ibana. Mungkin itu adalah keluarga kita, anak kita yang sampai sekarang anti mendengar yang namanya beribadah, datang kepada Tuhan. Molohita akan adoh live streaming yang ikut ibadah, mertua mahamu alai gudang nari siak kita, siani anak kota bahkan siap toparata nasorabe rohana. Roh manopo dibata alaniaka sitaonon penderitaan yang dia hadapi di bagasan parnguluanna. Alai amang inang tatap ma debata, tatap ma roham, tatap ma parnguluanmu sasitongna dang naso ditangiho debata akka pangidoamu. Alai nang dihacit, nang nibernit, nang dihapugoson, nang dihatuaon, manangaha pe nianggap po di bagasa parnguluammu songon nadangol, ingot ma, na ditangihon debatado anggu-kanggumu, amin. Iko porsiado kita. Dan kita percaya bahwa Tuhan masih mendengar suara jeritan hati daripada anak-anak yang dikasihinya. Molo didok di Rom walu ayat 20 walu, manupak tunadeng gado saluhut pabahena ni debata di bagasan parnguluata. Nang tadok hasid, nang tadok pengangguran, nang tadok jomblo, itu pun mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita sesuai dengan takaran kemurahan Tuhan. Nama ihut sasitongna dang naso ditangihot debata pangidoata alai boy majota buka molo boit adong bibelta Yesaya 59 ayat 1 sampai 2. Boy multimedia amang Yesaya 59 ayat 1 sampai 2. Ala memang ujahasa halinahi idama dada nahurang gajang tangan ni Jahoba laho mangurupi hamu jala dada marhapal pinggolna somar dinege akka hajahatom muna tahe sumirang hamu sia debatamuna jala akka dosa muna mangodingi bohina maradopok kamu umbahen so ditangihon ibana hamu.
Terkadang amang inang kita harus mabahir ruji-ruji di bagasan parnguluatta. Dia do tutuhan lomoni roham di bagasan parnguluakku. Ubahen na sodo peho manangihon mangurupi parnguluakku. Sotung dosata pangabat diaka natapangido tuadopan ni debata. Parohahom maamang inang, ida maamang inang, saleleng di parohahoko, saleleng dipikiri ho, saleleng dinikmati ho, akka hasonangan ni portibion, paholako debata siap parnguluammu. Selama dosa itu kita perhatikan, kita nikmati, dan ini menjadi bagian daripada gaya hidup ini. Om mana padauho kita sia debata, gabe dangra bahwa Tuhan tidak mau mendengarkan seruan daripada kita kepada Tuhan. Bisa saja memang kita punya kekurangan terhadap orang tua, terhadap anak-anak kita, terhadap sesama. Lepaskanlah pengampunan itu dan tinggalkanlah dosa-dosa itu supaya Tuhan berkenan untuk setiap doa-doa yang kita naikkan, panjatkan kepada Tuhan dalam kehidupan kita. Nah, perpudi multaida di 2 Musaon mulai sian ayat sada sahat ayat walu sai tok tongdo di dok debata ahudo Jahoba, menunjukkan bahwa apapun ceritanya, AHP cerita di baga satu pukon nalaho pabuan ni debata tu bangso Israel marhite si Musa asa didokon ibana molohu boa pianon nasida, molohu tanggiho pianon angguk-angguk nasida, molohu sorong pianon nasida harua syiad bangsa Mesir. Saya mau mengatakan kepada bangsa Israel adalah, aku adalah Tuhan. Ahudo Jahoba asa disobba nasida debata di bagasan parngoluan nasida. Jala odo hatani debata tu hita di tahun 2024 ton AHP nata adopi di bagasan partikien noengon manang las roha naik pangkat marpahopu boy marhasohotan ikodohonot tado bahwa Tuhanlah yang bekerja hola Jahoba do napa tau honi di bagasan parnguluata asa unangadong sia kitaon na boy dohonon na patenga-tengaho dirina hagogoonna huasona di bagasan parnguluanna. Uy do amang inang lam udang natadapo sian hasianganon lam lupa hita tu debata. Bahkan sebagian di negara-negara di luar daripada Asia semakin mengeksplor dunia ini bersama dengan isinya, dan semakin mereka memiliki sebuah kemampuan. Dan mungkin ini sebagian akar ruas nihuria nak kiamar minggu di luar daripada Asia, mereka yang dulu kita katakan adalah sebagai basis pusat daripada kekristenan, sekarang ini mungkin gereja-gereja semakin sepi. Ala memang molo didokon taringot tu hasatiau tu debata. Kalau dikatakan hasiau tu debata, unang lehon ibana hapogoson, unang lehon ibana sahid, unang lehon ibana penderitaan, alai molo taringo tu hasatiau tu debata, berikan dia kekayaan, kemakmuran selama dia di dunia ini. Tabereng ma, adong dotahe na selama kopiti majaha bibel tuntas ijaha bibel na alani kopiti, ada ya. Karena itu pengalaman dari Naposo kepada kami ketika COVID datang, doanya luar biasa. Bahkan Alkitab inunga perjanjian baru dan perjanjian lama itu habis dibaca tidak satu sesi, tapi sampai 2 kali dia baca. Alai, udang jol, dung malua ibana, dung sangap ibana, dung mamora ibana, dung tumibo ibana, di pasahak debata. Sipata, boro-boro martangiang, boro-boro majaha bibil, juga reja pe olor sipata, dang diingot pe. Jadi
Molo dilehot debata tu hamu saluhut nai sotung pada hamu dirimu nasia debata alai lam ikut debata ma pujiomu. Di tahun 1912 Thomas Andrew mabahas ada kapal sepanjang 270 meter dan jangkarnya seberat 15,5 ton. Jala dituruni kapali di bahan perlindungan lapis 2 kali sehingga kapal ini betul-betul dikatakan kapal yang paling safety pada tahun 1912. Jala totu di kapalon molonunga balga safety imasada kapal tempat orang nalaho marsonang-sonang menikmati karya daripada manusia. Tudoson istana manang hotel di atas bintang 5. Adong di si sude, jala adong di si kasino. Jala ala ni hamaloan ni teknisi napatupahon kapali didokom ma kapal itu bernama Titanic, berasal daripada kata Yunani berarti super dewa. Nah, gogo yang punya kekuatan yang luar biasa. Jala didokon nama bahen kapali ima si Thomas Andrew. Bahkan karena kapal ini sangat safety, sangat canggih, molo sada nasega otomatis itu menggantikan ada dalam kapal itu. Jadi apapun yang terjadi bahwa kapal ini akan selamat. Jala didokon mak, bahkan Tuhan saja tidak bisa menenggelamkan kapal ini. Debata sabing hola debata dang bui tenggelamkan kapal ini. Di pelayaran pertama di 14 April 1912 imasian Inggris ke New York di gunung es Atlantik. Dengan menabrak gunung es itu dengan hitungan 2 ke 3 jam, 1.500 kunop malonong ala menabrak gunung es. Jala 700 mate. Alaboha mereka mengatakan bahwa ketika mereka pun menabrak es itu, adong dono bagatina. Jala tidak semua orang langsung naik skoci. Holan oti do naik skoci. Ala adong donon tahap-tahap. Molo oni lonong masuk tuson, molo oni lonong masuk tuson. Mungkin kita sudah sebagian manotop film i. Alain ada honota sian turpukon, sian ilustrasion. Dang pola ikut debata mabahen na bijang rohana, na madau rohana sian debata. Dang pola ikut debata alai hola portibiope dipake debata na laho manggoit kita satokin pitor madabu. Dan ini harus kita katakan dalam hidup kita. Semakin aku mengenal Tuhan, semakin Tuhan menunjukkan kuasanya ke dalam kehidupanku. Ikol lampu jokku ma debata. Ido amang inang, dihita saluhutna, moladong akan atar pasu-pasu, puji Tuhan. Mengasihi Tuhan, beri persembahanmu untuk Tuhan, kasihi sesamamu. Jadikan berkat Tuhan yang kau terima ini menjadi menunjukkan bahwa engkau anak-anak Tuhan yang selalu setia berdoa mengasihi Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Jehovah debata amanami pinuji pinasangap maho di minggu Epifani, di minggu Hapapatar. Nungapatar be holongmu Tuhami. Debata naro debata nadao alai toktong do ibana debata jala pardalanan ni bangso Israel songon ruji-ruji mai tu pardalanan ni ngolunami dilehokodo lubba-lubba dilehokodo singot-singot alai sipata alaniaka sahid di bagasar roha alaniaka nadangol na porsuk na utau kami ubay sipata
Dau hami sian ho alani Tuhan saluhutna namasa di bagasan parnguluan nami di tahun 2020 tolu. Sahat tu tahun 2024 laho patuduhon debatado namar huaso di bagasan parnguluan nami. Tuhan ramoti ma kami di tahun naib baruon di nama dalani ari-ari ni parnguluan nami. Pagogo akan nagale apuli akan namarsak. Daon akan namarsahit. Jala patongon papagana lomak. Tu akan namangalului. Tu akan namangalului si rokap ni todi. Doho parguin yaka bortian. Say martang tinangi maho Tuhan. Asima roham. Asa adong asalam tab balas ni rohanami. Lau memuji pasang apoko di bagasan parnguluan nami. Alai moloso sahut pe Tuhan. Dan gabi madele hami. Dan gabi huta di kok kami de bata. Alai patau mahami. Madalani hari-hari namion. Di bagasan hapor siaon napolin. Di bagasan parnguluan nami. Tuhan Jehovah de bata. Marsogot mamuka hami mangula di akaulaon nami. Di pardalanan nami si ganupari. Say homa toktong na mga ramoti. Lehon gogo ahipason. Dohot akka na hobar tulong keroham. Tuhan Jehovah de bata. Oladong siya kamiot Tuhan. Natongon mga dopi akka parukilon. Say homa toktong. De bata di bagasan ulu nasida. Sotung gabi madele nasida Tuhan. Ay jonokdo de bata. Na manarihon pardalanan ning ulu nasida. Tuhan Jehovah de bata amanami. Utangnya ko kami akka amanami inanami namarsahit. Na rotu garejaon, na dohot, madohoti parmingguon melalui live streaming. Nang nasoboy hu botohami di dia nasida marsahit. Bahkan marsahit nasida alairang pola di boto na marsahit iban. Tuhan Jehovah asima roham kami. Aol mahami marhite holong mi asa umira huilalahami Tuhan. Dung dihauhoham marhite totim. Ima disiripan si regar perigusta panggabean Bramos tambunan nyonya huta barat rugun boru lumbat tobing nyonya si barahni boru pardede nyonya si lalahi boru si rahit duma huta galung robet lumbat tobing nyonya tambunan boru si hotang naima sinaga nyonya si galingking boru si ahan nyonya si ahan boru panggabean rumintang boru huta soit Kristioria boru si tangkang nyonya kasih mancuntak boru si akian nyonya tambunan boru huta gaul KM si hombing nyonya si lalahi boru samosir patun huta barat mutiara boru mandulang nyonya huta barat boru raja guguk benni marpaung robet si lalahi si tua SP huta soit nyonya si mamora boru dolo saribu lamria boru pajaitan nyonya si tua bistok huta uruk boru tobing TP si majutak Esterlina boru si majutak nyonya baster manurung boru aruan si tua daulat si topul asima roham Tuhan say saut ma na pinangido ni rohana sida hamaluman sahid. Oliate matiho ibagasa Yesus Kristus partangnya kami. Amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata. Situ Tuhan nanai taku pondu atong rade nambiho atong sehara sono notong perdido de taon Tuhanku masai ono sang sasone ibadah saja kan makok lain atetek sune ahorangan tok
Jong-jong kita. Ale debata amanami na di banua gijang. Odo harorohani saluhu silehon-lehon na dengga doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajom mulitong hatong ani huriam. Doho di portibion. Hai marohanami marhite-hite totim. Asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut mahlomu ni roham di banu tongosong na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari, say sama dosa nami songo panisan hami, di dosa nidong anamar dosa tuhami, unang hami tokiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Idopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Damang dainang hahang ginapinaribot hami namarhobas di parmingguon pukul onom padita situa pemusik multimedia song leader pesahaton selamat hari Minggu Tuhan Yesus memberkati oras.
untuk dosa-Ni. Bagi dosa sesa Tuhan, sudi pengabdi uki. Dada kita sabotohanku, nang sesa dosa sudi. Pada pedagi